Gyrmaigad Gonel. So, one much ansal gyjo as a chaint Shermaidin agus Iharer agus stadi gyro much chaint vi Ashtahan agus litriad don Lini Feirste gyji seo ach greu un dyn da tawad dan litriad noiche no litriad na nog agus le Robert Clay agus chainti yn orshan Jacqueline de Brún yn seo band the one in the head seo skrif near da Feirste the Rachert war yn leor skrif si sgal a chrec tá sé lúsa jog in hain sgal so in hain le che canai agus cleidim bhfuil leor ar na bachan gan bhfuil agus an ar gudjat a Feirste tá Máire ní I goffi in sin as yn y sir cleidim an cyn o Béal den trí yn y nair yn y be? Tá sé da fáil na hall, tá sé da hall. Oh, tá Muintere tainti dabar si an chláir séidean si agus go leor dúis na buinte maitheici go hairid den na leorthaí an Garda Costa agus Rack agus cleidim go bhfuil leor eile le fáiltiú gan bhfuil in san trais. So, cyrraedd túsla ryddi yn sio, agus bydr le túsla chur leis a haint agus an diasporad yn sio, no bydr ceis templi, no bydr na ceis templi at na haribi. Gyd sprag sif le tort fa litriad na nog? Measures. Is dat machulra mar winter scholar. Agus bhí mar sé rint blianta hasí me maith bonscola agus an sin bhg me go dtí na hardrang in na bonscola agus ban sin a bhhaithí mé an gantanas meiste sin seogail siar blianta ach bhí gantanas mór an de áhar éthreachtú de fáistí ag an level sin bhí me de buintú sa just sleachta as text leor nó rudí fóda cópailte a maithas leorthaí in áite bheith abal de leor omlan na leo agus is fearmheh gan na bhí an ngéala chuáú chu maiid rudí a bhí fórsnacht an isgrúpa so agus an sin má fáistí héana fáas an éis léirí móra bhí an tú sin agus bheith go bhí an dífa ngéalaigh a bhí si abal de leo so sin sprag sin mé le bheith scríú just bhí me géirí chunig bhí me scríbhúr ar bhí me má fáiste sta gur brenláid a bhíon agus hála sé. Agus le héana bhile? Bram se go bhfuil focail deascaig ag na heistearín seo ar an syndrom sin ar a cheapan tú gur nach scríb ná ní eici me héin mar scríb ná mar chan am a híal mór scaile móna daoine gaid go chuoine fásta agus go leor rudí eile agus sin sin bhí me cháir a chuir tioscnamh séid an si agus go meach ar finsin lua as sin agus má chuide an tioscnamh sin dan scéil tá bronar má tam chamuid a tá muide ná láir a nach cumórta san tá muide ná láir na scipi céile bhí má chuide an tioscnamh sin leis an nó agus tá muide sin seine bhí ó ran a trí dí ran sé ar ai sacríú go bheith fíor leabhar an nósáid in áit teex leabhar go nach go nimach na teex leabhar a bhí cháin le Leabhar na Gaeilge ón agus go mbeadh fíor leabhar agus curúmach is seo ar commission bhí ceadh daon éireann sí chuiristeach son bhí hagad ábhar chuiristeach agus ceann na deabanna bhí amsa leis na bhaireann a bhí in múteirí bhí 8 ran ag Painéal a bhí gabaran ná breanú ar an ábhar sin agus thocrú Russia fellow nach rá agus an sin éire ar an duine leannacht a agus a bhfuil scríbhlóm agus an sin bhí me finsin agus chain rud a cinnte dhéanamh am hain agus dúismar am hain má bhí meach amach sin a géite go chuoine eile ar a gcuid ábhar felúnach nó nach rá measúil me héanaan an rud a cinnte scríb. Bhí an chéad scéal an Garda Costa i Machlegan mar bhí me mo chonaí in áitirá stáisiún Garda Costa le feiceáil ó bhíom an colta an. Is bhí cinál an scéal sin i Machlegan an sin bhí darach ag imachta cinnt ceapan gur an ina séir bhí si an ára séine agus luiste gur a gantanas ábhar an go dhéagóirí ar a Gaeilge bhá acub agus bheith géire cinál stofa léamh ina gcuid
I ganún chéin gan bhar chanúnach ach gar goló go bhéilge a chapé agus cheap me go mé an anna sníana ach ní an er sin sí me scéan an nús le hián ní sam cén fá méid gur me ggéar éilehhaid sin agus bhí darchan tóí leis sméú gur an Ián gomechan na character se an ar an Ián so chumme na character se Catrína an tríomh character agus táid lom ó bhí siad tí an chear bliana déag sos ag san isis san leabhar ná tháinig má fós bei siad 7 8 tíoch nó na scaile agus sa cuioine bhfuil sílan tamach Macron sin freigar anada. Leabhar go bhain sin cuasaí éidithis agus cuasaí scála agus mar sin de. War maril bhfuil bhuial an na contairt an go bhfuil litríocht na nág ráhainte leis a chóras éidithis. Go bhfuil páistí ága nniu dhéonsead ar scáil a na bhfuil léharat na nág cíal mar gra chhlaachtais acu sa bhaile nó in an ra híal bhfuil litríocht nág rá cheangailte leis a chóras éidithis mar mar. Well, is tá gohfuil fa Leabhar agus níl páistí leo sála mis é pí a taide anú ar seir fá na tíir agus bháile me ólas ó héalscoil na níomhscoil na géalteach a géalscoil na bháin ar fád na tíire agus sin an freigra níl páistí leo sála léon siad ar scáil ach chuid mhórach inú bhain siad solt go fiú as a bheith leo inéalaigh barlóbheith ag leo i méile agus sin ammanús agus tá sin é de Brúnach. Tá rudig an commaid mar chud an taide seo bhí me se gagur na cúisinaí agus chuidhhaide sin na go maithíonn siad nachhfuil na skillna nó na strategy acu le bheith leo an éalaigh agus atá acu i méile agus buanann sin commaid leis an teagasc so má tá na skillnaí acu deamhí sin iad neamhsplach sa léithreacht bé na strategy acu le tuairt faoi rudí ná leis an riú ribh agus go méisiad neamhsplach ach níl sin atá fa Leabhar so when an taide seo le páistí sa bblion de dearnacha ar an mhonscoil so seo iad ribh golar aigetí an dara level so tá sé cinál is ábhar imní é nachhfuil se big tógal na skillnaí sin agus simú go leor in san taide gur curú ceist ar fáistí a bhain soltas an léithreacht agus na daine a bhain soltas an léithreacht ba iad sin na daine ar ar go maiile ins na tastalathe agus ins na tríalathe so na páistí a róna skillan agus na strategy acu is iad sin na daine a bhain soltas so is cinál tá freagrann sin má agus go muid sin na strategy dóibh bei siad non an chhlaachtas sin a leathnú ach go dtí sin tá sé táirlaí ar scáil agus faoi bhrú agus is trúis sin mar tá na hábhar tá na leorthaí tá rudí teach amach tá tarintach agus ceal sin so caiimiid tógal sin tá obair roin. Agus Máire ar nóid mar bhfuil léthaí ága a ggéin ní bheith léthaí fásta bhí? Ní bheith. Tá déine orm go bin an toirmhí ar an taide sin Jacqueline mar stoi go bheith an teorcahí ag an réineidechas nar a réineidechas ó jaas nar a cuireú an nar hosisiid an just go sé an sin na dearthirí ás na teagas na gailge le anim anada bhuiir go spra go meach na leabharchail tainebh go meach fíor leabhar nó said an áit na srachanna a bhí cháin ar hosimiisi múnar dús agus go spracach sé sin an léthireacht go manaidí tainebh sa léthirt agus gur ábhar scoile bhí an ach tréim mar atá táráide ní móide gur hála sé sin agus méidir ceimhin go bhfuil bear na mór an bhí muidir se aú sin ar báil is tóí go féidir áisina ítach chur ar fáin ach mar gurtar an éilehaid ceart ar na múteirí faoi na bailí is na leimsúí na bailí is fearr nuirdí tá fáilta an ó na tíochaí eile faoi bailach leis na skillanna éidir. Is chuna cécha magus tá na háisinaí in áíre mar bhfuil na skillannaí mar bhfuil an éilehaid agus tá na choláistí deanna anabar, tá na choláistí eilena deanna anabar a brenin se lomsanis nar hagan gorógan na múteirí mach as na scoileanna maiall go bhfuil choras cinn teanna sa scoil atá antrón ar leabhar aibre
agus gominnig san áraibin í bhín annach líonsteach na bearnigs chuirteach sa mas go ceart ní mór an croíocht a bhaid leis, ní mór an fólam a gceist. So beidir gofuil gunna tí dearmad méid aibre chudan agus tá daoine teannis tá pléiles an level sin, méid aibre chuir sibseach sa chuirn sibseisteach na colistí agus go dagan siad amach agus tá sacad na teoracín seo ach ní móide gofuil siad agur a bhaim agus is mór pacra sin bhí na tééis le ar báil freisin tá sibse mai a ceap sin chamá na chuil go bin an bailach. Cinse tar ceistela an agus tar rud sílam cumáin na hol páistí ag géirí bheith leo an éalaigh nó sílam si na bhil na strateisi ach le bheith leo an éalaigh mar go bhfuil siad ag cenál tá caidian rá ard le chuidhhaid an na luirthaí atá dámuid a tuair dóibh agus ní mianam sin aránó an freigra bhíon an na gcónaí ó caiid ní heaglan na an bhí simplí Keiko híisiú agus a heaglan an caidian a bhairt a ní bhainean sin níos móla golasteach an level ar bhfuil siad agus tógal mhóí sin áit golasteach go hard agus a bheith dúil leis na páistí chat heagin level sin ní hála hí sin agus sin mar tafa láthair tá muid ag dúil leis na páistí chat ag level anard agus tá rud an fa scrígur agus aistearí agus tá muid in a masc an kennel An darker seo go gaithim muid an Gaeilge hefriú an tamar fád tá severas teanga dí chuirta muid churis deach ar sin frasí deasa agus rudí gáanta le cuma waithe chur an Gaeilge agus le mé Gaeilge waithe na páistí ach in amantí is an siimplíocht agus an bom rudatá dí ar dús agus an sin tógal ar sin agus mar chud an taidir rin mé level ar leor le go mé páistí léo ag an level P ar róisiid. Tá rud an is sa bhirle gohfuil algorithms an, Tá algorithms an agus ag leat chiidir luair chuiriste agus tuairthaí sé deit an level ceart. Well, don fáiste sin níl leithe sin a gin ngéal agus caiimiid an réúnas híon a dhéanú. Caiimiid a brúmach go dé tá Jackar, go dé napol Jackar, go dé dhéanaan luair Jackar, go dé dhéanaan luair bhain níos Jackar na luair eile. So tá teála sin a le breisiú síos agus iad a chur cenal inár deachreachta agus rudí chuirt dóibh ag an level K agus tógal air sin agus sílan gur sin na bhhaid go bhfuil chudmhór luirthaí ón ag level an ard má tá muid caiintear level dúsa meiste fáintas an Painéal is cenal hartfa level Y agus ar é tá rudí dí ar ag S agus T le iad bhór suas ag an level sin cenal tugann siad semard abaltacht íseal orthu le leis na páistí a bhálú suas sin an áite bhfuil an gantamas sin am héan. Agus abernis do mó an level ceart am siogin an réintanga ceart agus bhfuil talúsláán deanta bhín do sin. Caiimiid a bheith réile fadú what you rá go dú is Brún Instagram, Brún TikTok, Brún Snapchat iad. Cé heaglan na dhéanú le go seasaú leorthaí Gaeilge do Feirste amach in san dóm sin dón na man sóisialta. Dúltíim an technoliaach nó aimse is breáil an leabhar ceap nach bhfuil éonrad ar nós an bála agus an chuon rahan leabhar I do láimh nar cheannaí tú leabhar nó bhí me mar sin ar bhí me anócht me fós mar sin agus ceapan nach mar chéile bheith brenn ar an scála an tuigim gulbal tar sí bhaint leis na bhín tú caiiste agus bhí mar sin ach níl saman á réire. Bhí me cuiinú go tíirgin an rud bhí Jacqueline rá sin ar báil, bhí me cuiinú bhfuil rud eile an chamán is dóigh go bhfuil comas lára an chaintear an dócha spéirle faoin amhfuil siad rangtíar an ceir sa monscail tá go béirle go má ólas tá siad beagnach ag an level a bheith sacb mar chuoine fásta ní siad go bhád mhaid ach beidh an páiste gailscoile agus tá Brunner mará chuid bhagad an páistí san bhailteachta leis tá hangach. Tá siad a bhád ón level sin fós a tá muid cinál a ghlacha leis go bin é level tá acu san na haintear go dtí leabharlann le leabhar béarla a fiúcha beidh rins focail an
nach digit ach taget harish der jagi kan skillen yato ach gemalish en tam on chiskins editang akub ach smail ge chance go baurna agent an commas laura ta akub as cap nachnenter nachnen mo janoin aibre in skalne gaelta ach skalne an changa laura man kat banana changa hiskins laura those sala jane to play let take ta Canal Costa and Hossamish Mone and La Clear Fadogs near a Tom. Vich na Laura Jass in the vegan room, La Cluda Crew Arab, V Maureen, Snaisland, Agus V, then you can tell us a schnappels and strashes and can't have the hour. Vich na Pashtinan, each in a day of in the moon around the dogs, Raga 3 miles, Scalix Tam Kaijan, or on the shin. With some God level, I was fishing on LA, Asian and Lave America. A chance score she was tapping on Fimish Moon and I'll scale a egg for one additional hurry. Agus chance score she lay Somali. A fee on Kaijan Laura Akab, Agus fee on Kaijan Leabhar Akab, a Hanishni Hura, and Dadura, Chin, Shuran, Kuin, Ram Shea. Ní bheith sin banán in áréir iad a léamh, so tá ruid ná faoi an teanga Laura agus má thugann tú sin suas is cuidiú mór tás an buna scileanna léamhar a difriú ach cuidiú se go mór, mar tá ráile tá si rá áise tá banán an focail a dhí chóda, mar tá na scileanna fáíochta an múine go dtí le bheith rééis an tabá, gus an dtí chóda bisin sí sé agus an dáthach san ág scrúnta le iad gus fantú an focail omnán. Tá si banana sin dhéana go dtí le bheith rééis an commasach ach ní hiic mar digann siad an focail cén bhaga te bhean a rá nó uimniú mar digann tú céad a chéalainte. So tá sé cinál is casta. Tá sin fíor, agus bíon Jacqueline tuige muid le na Jacqueline ach tá rudí de speisial tá fá le tríad an ág fasta. Agus tá mas muintear an tálaíocht a bhain in léhi, agus cineal an sprí agus an splódar agus mar sianda agus heagla rudí a dhéanú le leorthaí do Feirste, beidir na digla a dhéanú the leorthaí do ríí fástainse. Agus beidir gceiste bh ógam sa nó am muin sibh salt as was it big what usages an tálaíocht agus go bhfuil díobh féin go páirsanta atá inmhór go scialtaí. Well, so good. She didn't get darling. She gets sort of full bunches. Near Rachel, the jigger argument Béal Feirste was having my rash, was having my sleeve. They Jesus, shouldn't skull a crack, shouldn't rock. I was near why maybe mission Mahoney, and while you were a bun the slave, a got a mhar and sleeve, shouldn't be able like. I was shouldn't clued up her and door. So really big immersion na dogan too fatter. Come while every May in couple of skull. August Heglamara 90 heg well then you're beating a character bunny her or Ian Genuine up 1 and 2 treha Ogini current to the Healy agus Janji Avel agus is brown shin canal character canal rub trech o ein black was Aveli and Shaniani all war so Tarly and Shin gan Iris Rby and Smoinshim Comike or Wallen Creek rub by Cosala le body were who in sna seachtaigh or bhí muid gartha ón coideala an cahar agus bhí muid jimpalaithe agus sin mar a waithise fás an níos agus sin an bála so níor smuintí mar go dtí in é gur sé deanta agus gur sin an sort atmosphere tá an so níl so go fuite. As though I grows special from Seisiú frí híl Ilan Kegur Ilan Breige tá an is nascán eisteach in Siriusca in smór in the lei lear mar tá Chultúrlann níos móna mar tá ceann teannas mar sin ach dás mis níos in séir agus has an character se tá sa lear an pre-character Katrina is tá personachta an láide vectors tá si an féin buíach rud na rá mise, so is siise mise má bhile a bheith má agus stáid a bheith nó d faoin as go háir sa dára leabhar chu me seahrúdí áid tá achtra hála in mar hála in Indraánach tá tagart cho sin ar a phléisc an cid bhí an Samara cid bhí an méanach bhí ar a phléisce sin agus bhí sin is seanchas na lína bhí sa línas na hián faoi sin mar bhí scéal a bhart. Agus tá daine an tá ben sa scéal an mamó agus
tá mhar tá bhirrta go básaí na trí trocarba bhí mhar bhí enig anmhaig eilise Hannelis le ginn scéalta ach níl se stoppa agus bhéh scéalta fáda agus ar do cepa amach le cupántéan ó éonar eile ach éisteach leis cé goach scéal céan an tuisí go mé minic agus tá ban sa scéal an ban sa scéal agus dúirt cúpla duine sa hián be tasan go ban é sin nach me cepa go bin iad agus bhí ceartach go an réile so tá daine an agus ceap me gur se spéisiú chumá tá aber mar húpla sing agus daine mar sin scríb siad faoin Ileán ar héiscoil faoin Ileán ar héiscoil go bheith cúpla seachtain an a cúpla mí an a cibic iad héin ceap me go mar se spéisiú go rinne so gur Ileán iad seo agus seachas an tíorhór me brenn isteach chuir an gúil muid a brenn amach ar an tíorhór taobh má agus go bhfuil se sin cinná difriú. Tá an tríú leabhar mealach agus tá me ceappa go sam scríb go bhíon fástach níl sam. Tá sé cinál tapacúla méile fi láir bheith scríb. Tá the Something on the Island ag an scríb ná sin Foley an scríb nóir Béal Lucy tá ceanna cinn teach bhí na Hiráin tá a colony an chumá agus tá sé cinál so in filáir a bheith scríb de scéal a bhunú ar Ileán ach mar Ileánach ní ceapan gúil siad a dhéanana róha so gan me froú leis go féidir ar ména dhéanana níos fearr Ínta mai agus ar nóige an tálaíocht agus mar sin de bhairn sé saoirse ínta don scríbnear. Ach leis sin agus is dóithe gur cineal rud eile caithfí an túdar atá a scríú do Feirste caiith se chaineáilt ina aintin. No, beidir na bhfuil ahan rud fáistena do Feirste, agus beidir go gaithfí rudbeid den cinseacht a chur a bhéim, mar hampla a rudí beidir a scríomha a leor do líní fásta, beidir a bhfuil grísta nó beidir rud mar sin, agus an móhíonn sé féin nuair a sé scríú go gaithfí sé cineal bheith smuoitiúir an ísgrúpa agus an gcuidir cineal de féin cinseacht ar a bhéin. Ní orthaíonn féin cinseacht ar siad tá aithneogad ar de spricléirí agus tá ag an level sin ní hoú na smuintí sin go bhíos dead a bhlagan. Féin na smuintí níos mór ar rudí eile, tá level eile ar fád. Agus níl a go min méhí na géirí scríú a géní fásta mar beidir nachhfuil an siar se céarna agat bheith bheith siar le rudí mar sin scríú níl a go mar bhhailm. Siad nuair tatú cenal sáte in san ísgrúpa áirithe sin go mbíonn tú sort níl a go tan miún sin agad tan pláiste sin anat agus ní bheith smuintú níl a go ní bheith smuintú bhá sin. Ach a bhhailinn sin dóchad leorthaí tá sé beidir dírithe ar ísgrúpa tá rudbad ní sinne nó leorthaí Jacqueline sin agus was a déagarí beidir Feirste tá 4 bliana 5 bliana 6 bliana 10 blís. Bhfuil an cinseacht sin táhad nó ar cheart. Tás a Jacqueline rá léime héin go bar cinál taide chuide gon YA a méile go bheith céir a bhíon daine scríbach ní siad a seachant mór an. Ach tá sé an Jacqueline rá céhíal na híisina sin céir bhfuil said nar thosamis má cheapna go rá me scríb go ghasúil timp 3 bliana 10, 4 bliana 10 ach an isma tan na character ní sinne bhfuil de léthirí ní sinne nó biniad fós na gasú tá 3 character tá ggéir almachcin so síl bhíon ag déirí na bhí si ní sinne. So ní me héin cínse. An leabhar tá amanis tá sé níos fásta sus an ceann nach bhfuil páidtí fós agus tá na ceappa go bhfuil méidir bhfuil gá cinseachtaí an mar bhfuil me pléile topic agus níor me mór an tá anásta sus go méidir nach déanach fiú leis na háirí nach na gasú níos óige brandte céníis tá agus níl samsa céníis. Tá scoilinaí agus Tá scoilinaí gúsáid an chéad leabhar tá sé sin cinál sinanta go leor cé go taimhsí agus rudaí mar sinna. So bhí me cinnte an sin tá déagóirí a léamh Stephen King agus na an stuff sin a fad nach bhfuil i méile agus tá siad a léamh leabhar go chuoine fásta na réile. So ní me cinnte chearchúil na bheith bhfuil said cadú bheith cinnte nach bhfuil na gasú beidir bhágaín déag a léamh ach bhí mis léamh leabhar go chuoine fásta nar bhí me dhéagóir.
agus bhí mis léamh bhí cara ag maiad agus bhí achtanach bhí agus bhí se fáisteach na leabhar a bhí nar a Kelly in éidir ar a cinseacht an tarbanéir agus bhí mis léamh na leabhar sin ach ní rúir sin fearsin le bhíad gur se bhadó sean so to never tell your father that you read. Edna O'Brien. Ach sin so gimí sam na ríidir léige postí nuair a dtí mai ágúil si dá agus nach chuin nuair a dtí se father telefísin is bhfuil gá bhfuil an erit sin cinseacht dá. Tá ceist spéisiúil amsa leis gan air tá chuna gceistúí ar minseal an leabhar faoin na dlíthe. Tá faoi áran bhór. Dúnn se chuirsí sa tá anchasú leis an leagan go Brún fairy tales nach mís gal páirt mór an níos minicí níos smó mar bhfuil cinseachtainta ar na písaí sin bhfuil siad gearma. So bhíon na dlíthe gearma suas na nasúr agus anéthe sort cannibalism agus an sin tá nasúla amhlast agus ruí mar sin agus cheap me seo. Ní henach sé sin agus tá nach gharbach a léamh sin ní henach sé a chutpa sa sír se áirid chutéad an sin agus ní ra aon chlásan idir túlan ar aonara Ní rá Ní siadam sin was it páistí óga was it wouldn't it saltas what you were saying? Gasly go high. I feel like a girl say everyone agus. Just finish. As an alcohol and it loves to a fan cano and she a valach tá réilge anádúach agus tá na habertí rééis de gaiireach tá rihim álan an agus bí déine rá amtí nach féitach gasúr aber nach féitach Germit den hí sa géirí nó gur mar an an leirsin le mar se cinál camala ach níl mar níl éonrod tá rihim chuideachtas an ádúach agus bheith duine náte beach gasúr náte be ná réad sin se hálan. Agus Rwy'n much more kind sin fan na leorthaí agus na léhara agus Cathaoirleach bhfuil páistí le na náhfuil páistí le was mar sin de. Nuair a orcan sibh se ar leorthaí géalacha a páistí leis, cin dé nachhfuil an a bó bhaile a bheith an? Cin dé genre, cin dé cinneal leor Beidir a tar fáile Maryland ó a dánathe eile, cin nachhfuil muid a freastal bhfuil túra bada. Well, we're well up the statistically. No, tá Barney on agus nuair an mission level immersion the actually on just nachrú leorthaí on ar Harvey. So begging do stuff out said nachrú fortunach so be páistí agam agus an cumar goróisiid anlag ag leo ach ní hé goróisiid ní bhna narúna leorthaí fortunach dáibh. So is mór an tríomh sin agus sin na léirí sin nachhfuil na scileannaí dainíthe acu ag dearadh na bonscoile agus nachhfuil an lífacht sin acu agus ní rú leorthaí anna bhí ag an level nuair a hen tú síos rá íseal tá cuma leanabí ar na leorthaí tá sé dearad gur leorthaí de wabíthe iad bheith siad cosal na leorthaí de bhil na scoile níorhile bhil síos rá íseal mar caiile siad maní so tá de géirí leorthaí atá ag level résan de teanga ach bhfuil cuma ní sinne arthú agus tá léthe John na Méile ach tá gantanas mór an den level sin in Gaelic agus fásta tá gantanas mór an neamhaigh sin just trasna ar ahan level but go háirithe ag an level sin a réistigh level atá in leibhseolaithe ach nachhfuil rá nach acu. Fásta just réim se simena rud a bháithí me sin sa scolanna just na páistí chuir sim in rudí agsúna bhí me sé díú don castaidir is scolanna urbatha a bhí antu. So na caithe bhaimsre a bheith acu bhí luair ó bhhainm ar cluichí limpatha go generalta agus díirí an bhirt seo a bhí legaigh leo ar an dornálaíocht sim mór acu an Michael Conlon agus bhí scéalta mór acu agus bhí an nuair rá dheacair dífa but sppraig sin iad le bheith leo agus bhí siad a géirí leo agus just rinn sin differ but bhí tú caiint sin ar na main hóseilta agus TikTok agus le sin má tá leorthaí mar sin an agus tá sim acu an tá caiithú aimsúr tá acu an nó rudaigin a sppragan iad léhí siad iad bhí an duine in na páistí sin bhí aim saige garthas deatha nach leigan an na hudgréige ní háilethe ag leo leorthaí agus bhí sim mór aige leohain san text seo margheallar gur an písa an for formálaíocht.
So tá rudí mar sin, mat ar réimse semana an agus ní bheith go leor hí an hithe, tá pectar níos bhar an inis, ach ní bheith go leor an hithe. Bheith me gcóí Carla. Ein thing that coach war was that, Major Lori Jokina was it annual shin the son that and was a good Man United this would be more shin well the world here where will in would nach will on was that and what narir and rud can dúirt Jacqueline and rud the Harley Samir dat current an Gima ort mar mahasínship Leabhar na Gaeilge rud tá tarlúnis agus nach sín siad ar léamh an Bhéarla tí gúil siad rangahíon. Agus an sin tab an páiste ag dean na bliana rangahíon nó tús na bliana rangadó agus dean siad le tan na leabhar Gaeilge sa leabhar rá Jacqueline. Ach tá man an na leabhar Béal léamh. Is ceapan siad san agus mín tá san bhfuil fáibs na Gaeltachtaí leis an teanga agus choilúil. Is ceapan méid go rud Máire seo. Tá sé na gleganach mar sin búil a Gaeilge níos deachra na Béarla rud nach bhfuil fíor. Ach sin rud a bhí Jackie rá tá tarlú níl an level tá an léim cinál sin gúil siad a géire úrscéal casta i léamh a Gaeilge sin is dofa tá sa leabhar. So tá an bear na mór sin an sin ó náit déireach an rud a bhí Jacqueline rá ó náit gohfuil na bunscéile í acab ach an sin caiisiad a ghail níos foiide agus níl an tábhar an ach tá Méarla tá an túfas leabhar a jazz sa Méarla tá i Méarla jazz náidir a chrésan de síplí ach níl na habartí rá chasta níl nema go fochlása an na stuff sin efad agus tá siad rá tá mis níos fearr ag léamh an Béarla. Gus nach donna rud sin na chaintear dúchas nar hosa fólan léamh na Gaeilge gotí dead na bliana ní an bhór na tús bliana rang a héana a scúil siad rá le tanna héin tá mis níos fearr ag léamh an Béarla. Tá ina rud nútháp tá san bhfuil an trasí na tarla éidir an tá hanga. Ní cheartach sin na tarlagus chanach níos mó an tá túfas pastal sa ag an level áirid sin. Agus an sin tá tú leis na tá siad na hardranganí tá tábhar an, tá neartta an, agus má tá siad go má léamh, bei siad a léamh leabhar as na canúintí eile, bei siad a léamh hí na dríchanta marúpáistí agus stuff sin efad. Tá tú ceartan sin ach tá an level sin an ó aber is kid sin 8 mbliana 8 mbliana sus go dtí 10 mbliana éonlíon as scáún breanú na riire go sin agus ní medíach caiint fin scail mar sin anrúd eisteach an tála mai aga tugul na fíor leabhar isteach sa scail tá muid a caiint inis faoin scail agus tá muid a caiint fin léthóireacht agus an litricht agus tá sé cinál deacurí de ghaid sa Gaeilge tá deid seán sa Méarla because there's the school books and the books they read in school agus tá na leabhar léon siad ag baile ach tá an deid sin sa Gaeilge cinál bag na chimí agus bhí sé gceist go spracach sé sin mar dúirt me ach ní cheap gur hála sé a chuí cinint scoil element múteirí agus níos mógan ábhar atá cinál. As catú banistú bíon scríbnóirí mar scríbnóirí ní máin gnéarach éanana len sinlinn teaman ó John níos casta ina bhainrad mar smáin an siúirse sin a bheith mar scríbnóirí ach lein sprága sin a thuirt agus an féin winnín sin a thuirt an gasar catú banistú dhéana ar an teanga ní féidir éalúhaid ach féidir é dhéana in anas féidir é dhéana sa bhí nach jigan na páistí ná aon den eile beidir bhfuil tú dhéana sin. Bhfuil sa mar hapla nátá aber a Méarla dean siad look, bein focail looká agus ní bheith glance at or having glimpse at or whatever Béarla na rudí sinna sa leanach céan ach déadach sé Gaeilge gomach breanna ág féich sin trí acail don fáist bachtin nach bhfuil a fólam léthart ag 7-8 in éon rud amháin. So cuine le ceann agus ní mar agur ceann níos fearr na ceann eile ach bí cinál ar dús nuair atá siad a tosíach ar dús cuine le rud amháin beidir cuine an teanga brud be teoranta aber le tain bhfuil cin fág ní me géir mar dúirt duine cinint an níl tú. Ní cheart go méide an múna saibhras teangan an áíre an teanga lára fríd na leabhar cé go gudí na leabhar leis an teanga lára ach ní hin an fá go litríocht nó leabhar an ní mar gorá teanta Gur mai iad bhile. Leis beidir tá Chaplan Jerry agus Tá leorthaí ar na bacáin ag an bhairteagah bhfuil cead an ceiste chur fad a leorthaí seo agus bhfuil rud a bhí ar bhaileh an réit fa a Dhufaigh?
Well, it's not really much rare for my youngsters and Darna and sequel and Cloch na Grania. So one and Chile Brún agus and Drochau a bhíon ar ghaoine a bhainean na clochan na carrigatha ó aithe nífa agus sean agus an Drochau a bhainean lá, so is a réist ballan cric agus na nósanní sífala bhíon ag na daoine an agus na characterí céirna. Agus bhaint soltas a chuair teóirt ar an aitin ro sé spéisiúil na samú an arás go dtíon. Tá sé scrífa le fada is just bhí próses ínta fada an líise ar an ríomhre tá fada de bhlianta go maiid. So ar bhealach hánig sin níos congrí de Scoilin Cric na mar a híilthe. So, but no, bhí sin de jazz Lanston ar leis an scéal agus cinneal chud na múnseirí cinneal a bhéadú rudbaig agus scobasteach an coolras agus sin. A bhfuil an Mona Lisa slán an tám seo. Tá Mona Lisa slán go cinse níl Brún na Báine. Contartí eile an na neis an tám seo. Agus a bhfuil an bhfuil rudabí díglad a ráf be eile na leice? No, Brún na leice? Well, beidir an árach an tanam tá sé fós le play. Ní rúsad me eile na leice an tanam tá ar an Ilan ach ní rúsad me animan Ilan mar hidil ar an leabhar a riamh agus beidir go bhéad féisiní an ar a tríú leabhar nílsa. Ní me léir mór an ráfaí ceapan gúil go leor agur thuireacht tá brán arm agur leidir ar an leabhar an áirí le bheith féarnach. Bhain mis sás as bheith ag saolann na character se a fás agus a forbert bhfuil an cechaí bhfuil siad inis le heis mar a bhí siad na a bhí siad chear a blin dé cúil blin dé. Bhain mis sás as sin agus a ceapan gúil aber fós machrún. Well, is cinse bimid líge dréim leis na leoghnaí seo eiceil agus a dréim na léo fásta. Beidir na trí womaite fácagin agus dúirt na ré ag tús an seogamid an sásta bhacu le ceisna lá do mó ceiste na agus? Bút náirlúir sih agus tá déag a gomsa sa bhaile agus chuir sí fis ar mangas ón rank de léamh. Agus masan tá roint uorscéal de graphical fáilte ag darachach tá sé dtír ar daoine ní sinne. Is dóil gur pall mór is sin. Agus is drocha é mar bíon níos lú téag sa gceist. Ach. Fáil bíon ní séach bhí si an tasta seoisiir tíor dentige. Agus bhí si an tá dói pall mór na fóca. Dói mangas taco an rank le léamh. Agus tá méid le héadí sin sa bhéige is tá go gáróg si go mór. Tás bhfuil ní ceiste sin is ráid is é. An diglam sa ceisir beidir mó an freigra ag antan a mó cúisiir lei chun go gaithí siad a bheith scrífa gunlitrathe. Tá sé inta Jackar iad le idir maithim go sé inta Jackar iad a leo agus páir sí le Jackar díléhrata ní heagláir a gunlitrathe leo tá sé inta dalé acu. So Jim. Yeah. Yes, no, yes. Ran Google Cathaoirleach the tangle, I guess ran Google sophisticated knowledge. Shouldn't get your head, yeah. We've got in the brush. Yeah. And people should have been the fight for the law, which we are saying. This way they shouldn't have yell at 3-1. Yeah, no, to get your action, eh? Yeah. How shall I do mine? Do you understand? Bhí si bh caiiste chuid is mó bhí scolanna agus scolanna ag cibé an stáid ach cad faoi ró an tuismóra ach bhfuil sin thbheith táach agus mna bhfuil géalaigh ag na tuismóirí beirtnó den an bhain acu. Tá sin mar bhí mé bhaintáiste. Ní na sagam an áiríontáiste sa géalteach agus Jackie is dócha go bhfuilrid tuismóirí le géalaigh acu. Ach nach bhfuil se bonna háhachtach go mbeadh ó ís thbheith ó syllabéisiad ar scolar bí when Tishmahor a chagas diva keko mais tayohi agus a leos ganairs er be ach leis an trascar skillna is comma go dé changa
a lean tú le páistí ága, tógaí siad na skillana, agus tógaí siad an dúil sin na luirthaí, agus an sin mai an géalaigh a merle is cumá. Is an concap é hían an léhrat é hían, agus tá cadhhaid cosalaí ag an túsidir an géalaigh agus lean tú cléige jazz, brisin tú síos fáglaí, tá na rudí céarna So ní dhéanann siad differ mat a tuismóirí ag leo, sála le bólanis, merle, I síní is cuma, ben teanga, ben na skillana sin acu sa géalaigh sa bhéir le ar scóil. Tá siú bháil ag stáid na scola, mór sin Jackla Ó, gan áras rubé, tá sé aonanta táhacht ag mion daoine ag leo, cóú agus is féidir le páistí go cinse, tá sin táhachtach. Philip? Yeah, well, was a bit like, and we'll chant on the wintry Foga, like talk about that college team, not land shields. So, Marshan, their heads to the start, they're on the school, Neil Leabhar up there, or Bhí me actually a cóga a couple of staff nó hen agus bhí daoine san éisiil tíar an taide ar sin agus bhir amach nach. Sú seo daoine atá faoi alóhaint le bheith na múnseirí iad haon agus ní léon siad haon. Agus hí me Curm sa ceistir na Miclin san ollscoil a bhí go bh léon leorthaí beidir beirt a chun suas na láha. levels like 3 or 3 lower on that. It's like, you know, to ray on the 3 lower and you take one of the spacer and screw so you have to go with it. But not alpha interact. It's not really interact. Take a bit to run to 1 in an hour, listen run, but then the chain text created the faster. Our Macompi character, which is the vocalist character shot, August Neil do up the Mackie animalist character shot. Cat over there, worry. Like, always to experience the gaining over the chances you check the wild Shaniana, or Agla go were a Leabhar, Baz, you know, it's hand and picture up in, but you know, Ruddy Agan backboard mar screen or do you know what I mean? You know, now roll Béal kills everybody and all I think that the way Ruddy but you know, just Shannon sort of Ruddy you know. But the bally on the body alive shall I mean Tarlian and Boss agus Cahi Poishi Fulham and Ballachlish in a live shell, so Tasha on, you know. It's not that there's kinship relations in the leader, but Hansler Gassor, long to the Chapala Horns, down to feel of the or the on that late to the Kinship, yeah. Just because one inch of Simina, Alan? Even off the long to come in Blacklish. Min noch de wein de luchtleeuwen de heist een beetje vast, maar people kind of Instagram zit onder van als je wel een beetje gaat geworden een literacht, is naar hoofdschillen, hier eentje zon met jou het haar woorden, gaat kester heilige wijn in de CC, en die naar Béal gaat weer schule gaan, zodat je jullie zegt, wat doen jullie zegt, dat iswisje, zie hoe toch ga ik capture. We are to read one page. A charge when Mushasalt Intamore as plays in G-Spirit as well as Máire has Parsonta and the Jackie agus na Máire and August as Hulim Ganetish gur all the much good are so